Heddiw yw diwrnod olaf Wythnos Gwirfoddolwyr. Wythnos ble rydym yn cydnabod a dathlu y gwaith caled maen nhw'n wneud ledled Cymru bob dydd. Trwy gydol yr wythnos, byddwch wedi clywed am yr effaith mae gwirfoddolwyr yn ei cael yn ein cymunedau. Mae gwirfoddoli eisoes wedi chwarae rhan bwysig o ddiwylliant Cymru a'r ffordd Cymreig o fyw. Rydym yn hynod lwcus i cael byddin o wirfoddolwyr yma yng Nghymru. Pobl o bob oed a chefndir sy'n chwarae rhan hanfodol wrth helpu aelodau o'n cymunedau. Mae'r pandemig wedi tynnu sylw at pwysigrwydd gwirfoddoli i ein cymunedau. Mae eich ymateb i'r heriau a godwyd gan y pandemig hwn wedi tynnu sylw at bwer a photensial gwirfoddoli ac ysbryd cymunedol. Fel llywodraeth, hoffwn ddod o hyd i ffyrdd o fanteisio ar y newidiadau cadarnhaol rydym ni wedi ei weld. Byddym yn parhau i gyfnogi gwirfoddolwyr trwy'r gwaith gwych a wneir gan gymorth trydydd sector Cymru, i roi cyngor ar arweiniad i sefydliadau gwirfoddol. Bod wythnos y gwirfoddolwyr bellach yn dirwyn i ben, gadewch i ni barhau i gydnabod y cyfyngiadau anhygoel a maent yn ei gwneud un bywydau pob dydd. Yn olaf, hoffwn ddweud diolch yn fawr iawn i bob un o'n gwirfoddolwyr am cynnig eu hamser i helpu eraill.